Nyob zoo os, nej puas tau hnov dua lawv hais tias tso npe mus Amelikas? Daim video no kuv yuav los qhia nej hais tias DV program yog dab tsi thiab nej yuav tso npe mus Amelikas li cas. Xws li hais tias peb lub teb chaws Nplog yog ib lub teb chaws uas muaj xiv tso npe. DV program los yog hais tias DV visa yog ib qho program uas Amelikas lawv tso cai rau cov neeg txawv teb chaws tau tso npe mus teb chaws Amelikas yaj thwj toob tam kod mais dua thij lawv saib lab npov computer qhaj lwaj yom. Ib lub teb chaws no lawv tsuas pub 7% ntawm cov neeg nyob hauv lub teb chaws ntawd xwb. Ces 7% ntawm cov neeg nyob hauv teb chaws Nplog no yog tag nrho yuav tsum yog 3850 leej. Yog li kuv thiaj li yuav los qhia nej hais tias vib thi xab mas los yog hais tias nej pab koj form yuav ua li cas nej thiaj yuav phaj. Vim hais tias thaum twg yog tias lawv xaiv raug koj lawm ces yog tias koj muaj poj niam muaj txiv muaj me nyuam lawm ces koj cov poj niam thiab me nyuam yuav nrog koj mus tib si, mus nyob teb chaws Amelikas yaj thwj toob tam kod mais, nej mus tau visa, mus tau npav khiaus nyob teb chaws Amelikas kiag os. Ces kuv coj nej los saib vib thi nkag, nej nkag mus ntawm Safari, yog tias nej siv Samsung ces nkag mus ntawm Google na. Tag ntawd ces nej mus ntaus tias DV program li no yom, ces nej yuav tshwm los hais tias DV lottery 2024. Thaum nej nkag mus ces nej saib ntawm kab thib ib, ces nej nyias nkag mus hauv ces nws yuav tawm qhov no los, ces nej mus kab hauv qab mus rau kab ntsuab ntsuab no na, qhov no yog qhov yuav nkag mus twm cov form os. Thaum nej nkag tau mus hauv lawm ces nws yuav tawm tus laj hav los no, ces no nej sau raws li nws sau qhov no rau na. Tag ntawd nej mam li nyias rau lub nyob sab laug uas yog submit los yog tias xa na. Tag ntawd ces nws yuav tawm ntawm phaj thib ib los, qhov thib ib no yog kom koj sau koj lub xeem, yog xeem dab tsi, ces koj lub npe yog dab tsi, ces tau los ces yog koj puas muaj lub middle name thiab koj yog poj niam los txiv neej. Tag ntawd ces koj lub hnub yug yog lub vas thib dias pis twg. Ces qhov thib plaub no nws yuav nug hais tias koj yug rau lub zos twg los yog hais tias lub kheem twg, ces koj sau rau, koj yug nyob Xeev Khuam los sau Xeev Khuam, yug nyob Vias los sau nyob Vias yom. Ces tag nrho no yog kab thib tsib lawv yuav nug hais tias koj nyob lub teb chaws twg, nyob Nyab Laj los yog nyob Suav los yog nyob teb chaws Nplog. Qhov thib rau lawv nug tias koj puas yog nyob teb chaws Nplog los yog tias nyob lub teb chaws uas lawv a nub nyaj rau koj tso npe. Ho qhov thib xya no ces nws hais kom koj tso koj daim duab rau yom, ces koj kuj mus xaiv koj daim duab no. Daim duab mas yuav tsum pom koj lub xub pwg zoo zoo li no, daim no kuv twb coj mus kho zoo lawm yom. Tag ntawd ces koj mam los rau koj qhov chaw nyob thiab koj tus email os. Xws li hais tias koj nyob lub tsev hwv lej thib dab tsi thiab nyob nuj dab tsi, nyob lub zos twg, nyob lub kheem twg. Tag ntawd ces qhov cuaj nws hais tias koj xaiv seb koj yog nyob lub zos twg, rov qab yab tawm tias koj nyob lub zos twg xwb yom. Ces qhov 10 no ces nws hais kom koj sau koj tus npawb rau na, ces koj kuj sau li no rau. Qhov 11 ces rau koj tus Gmail li no yom, ces koj rov qab sau koj tus Gmail rau ib zaug ntxiv vim lawv xav paub hais tias koj tus Gmail no puas yog tiag na, vim hais tias thaum twg koj raug xaiv lawm lawv yuav xa qhov qhuam tuaj rau koj tus Gmail ces koj yuav tsis tau mus saib tas li. Tag ntawd ces lawv yuav nug hais tias koj kawm tiav dab tsi. Xws li nws kuj muaj tias koj kawm tag mas thab nyoos los yog hais tias kawm tag xyoo ib xyoo ob, tab tom kawm xyoo ib xyoo ob los yog hais tias tab tom yuav tag los yog twb tag lawm los yog hais tias koj twb mus toj lawm. Tag ntawd ces qhov 13 lawv yuav nug hais tias koj puas tau yuav poj niam puas tau yuav txiv, thiab qhov 14 tias koj puas tau muaj me nyuam, yog tias tsis tau muaj ces sau xum no, yog muaj ces sau ib ob leeg los sau rau. Thaum koj sau tag ntawd ces nws yuav tawm nab no los yog nws yuav hais kom koj rov qab los kuaj khw saib dua ib zaug seb puas yog tiag puas twb toob. Thaum koj saib yog lawm ces koj nyias lub nyob sab laug uas xim ntsuab no ces nws tias xa lawm xwb ces tiav los. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj yuav tsum yog neeg Nplog thiab yug ntawm teb chaws Nplog 100%, thiab koj yuav tsum kawm tiav ib qho dab tsi los. Koj tsis tas yuav kawm kom siab siab los yog hais tias kawm kom keej keej li os, tsuas yog koj tag mos xya los yog hais tias koj tag ib qho vis xas xij twg los yog hais tias tag ib qho training los yog fwj om hoom twg xwb ces yeej xaj mas tau los. No kuv tsuas los qhia qhab qhab rau nej kom paub hais tias DV visa yog dab tsi thiab nej yuav xaj mas los twm form li cas xwb. Yog tias nej xav paub laj laj iaj ntau tshaj no ces nej nkag mus saib lawv tus website tau na. Kuv tsuas los kaw qhia rau nej paub li no xwb os. Yog hais tias phim phaj pab kas dais los yog tias kuv hais yam twg tsis yog ces thov nej zam txim rau kuv thiab os. Thov kom nej sawv daws yog tus raug xaiv mus Amelikas rau xyoo 2024 no.